Tapi di luungné kenapa di sala bisa seperti ini, cara tutur ci mara? Tenga penabuh ini tawang ci. Nggih. Grup Sanggar Petak ané nyakcakin ci di papadan, né apa penabuh ini? Nah, artinya No. Ngidang ngecek ke Gianyar nih, seka. Luar biasa. Sing ya gitu. Artinya seka itu di Jogja dari nak maseka. Artinya seka karena kita tidak punya sebuah kelebihan, tidak drama, mungkin bisa ke sana. Nanti mewakili Bangli drama. Halo. Jadi bisa ada ngalih drama. Makejang lah ke dalam puri pemain. Berangkat. Drama masih ada nak alih, jadi prémbon Calonarang nih, lais. Lais. Calonarang yang ijo-ijo, yang rame. Apa makanya? Calonarang demenan dulu-dulu. Milenial demen saja. Karena Calonarang itu penonton magenep versi. Oh. Ada seken mabalih igel-igelan. Ya. Ada seken mabalih anak kerauhan. Ya. Ada seken mabalih Ida Betara masolah napak pertiwi. Benar. Ada masih seken berpasang-pasangan di luar pura. Ada sih ada orang tuh. Di luar pura. Udah mau hobi. Tapi kan jadi cara sing gaé nawang gitu kan sih kayak jadi nemu pasangan. Pasangan. Wah, kudu kadén ngelah. Sang sing ngelah gitu. Orang nanti pusing nu masih ngitungan gitu. Sang sing demen. Tadi gitu. Pusing mana? Kapah peraih ini gitu. Makanya tadi bicara jani anak-anak muda di sala, Oh. bila belum kali kita berikan sebuah pendidikan. Apa? Jangan salah sebuah pergaulan. Benar. Karena yang cara jadi liu karena salah pergaulan, tawang ci. Pergaulan yang salah itu jenisnya tawang ci. Yang luh ajak nak luh, anak kénkén ada itu. Luh, putru luh, lesbi. Lesbi. Nah. Yang muani, putru muani. Homo. Homo. Pasing pelih. Oh. Yang luh jak nak muani. Hobi. Hobi. Man luh jak muani, hobi. Yang luh muani luh. Slogan B. Yang ke publicity kan, atau yang sedor. Tapi yang cara jani, yang timbal cini bidang adané dini. Wah, ini Yasa Utama. Tahun kuda dia lahir? Wah, patuh tahun 60-an. Tahun 60? Tahun 60. Di tahun 60, jangan lu ngayadan. Cara cang bungut mau pepolan awak ini pitopok ada. Ya, cara nyaman cini tadi. Ada nyaman Imawan ada. Tahun kuda tuh? Ini tahun 60, waduh. Adaan gitu. Imawan. Ini buinan gamang. Ijo di Calonarang tuh di Ubud. Yang di ijo ada yang ada mulih pendidikan atuang sinyak dan bojuma. Iya, Bu. Tidak diundang datang, tidak dijemput teka nih, jauh jangkung nih. Gamang, Bu. Yang tadi cara gitu. Tahun 60 ada halo-halo. Halo ya ada. Yang cara ci. Topok. Jaga lo, mau popolan buku di topok. Dia jangan dekat ilenyu. Ada yang cini? Geng ada. Halo. Halo. Yang cara jani pisakan ci nak kumah. Mantan Bupati Karangasem zaman wong gejor lekat. Gunung Meletus. Gunung Meletus. Nyén ada. Keredak itu. Halo, halo. Halo, ya ada. Nah, yang cara ci pisakan ci ni jadi nyén ada nih. Itu tahun 2000 lekat dauh umah saya lantang ada. Nyén. Ni Luh Putu Setia Dinanti Mangsiani ada. Rupiah misi Mangsiani. Mangsi selem ni nak luh selem Mangsiani ada. Ganti orin. Oh, nejang ben mani ganti ada panahnya pang lebih keren eh. Nyén. Badang Wati ya lu. Tapi itu kan di zaman jadi kadang-kadang kebanggaan orang tua, apapun bisa dibeli oleh orang tuanya, anaknya pasti seperti itu. Ngidang beli mobil Xenia lekat panakné luh. Nyén ada. Ni Luh Putu Seniawati ada. Xenia. Xenia. Lekat tuh berdua. Beli Kijang Innova. Nyén. Muani lekat. Nyén ada. I Madé Nova Rianto ada. Innova. Innova. Lekat tuh berdua. Truk beli. Nyén ada. I Nyoman Désel Astawa ada. Lekat selatan nomor 4. Tabrakan truk. Tabrakan. Bosnya Jazz beli. Oh, mahal di atas 100 juta tuh. Sing, sing mahal Jazz beli. Jazz. Karena tabrakan bosnya bareng mau tabrakan. Jazz. Ke Jazz kayak sing sing. Bos nih. Sopirnya Sopirnya Perosa beli. Perosa tuh banyak teka-teka tuh. Sing misi ban Perosa. Perosa. Perot satu. Terjadi. Tapi ci bisa ganti ini karena pekerjaan kok di bidan. Bidan udah jadi rumah saya mau kayak di PDAM, Bang. PDAM. PDAM. Rawan ci PDAM. Perusahaan Daerah Air Minum. Oh. Jadi cuma jangan di Bangli ngajanang PDAM sih. PDAM. Perusahaan Daerah Angin Mekos. Lagi angin mekos. Puter kerannya je bunyin bojok musuh. Iki. Anginan ada gitu. PDAM. PDAM Perusahaan Daerah Air Minum, panak-panaknya kejam alat-alat PDAM. Yang pertama. Wayan Ledeng. PDAM. PDAM. Yang kedua. I Madé Keranianto. Keran cocok. Yang ketiga. I Nyoman Kilometer. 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 Nomor 4. Leka nomor 4 sing gaé mayah. Ini ada nih. Ketut Segel. Mulian sing gaé mayah Segel. PDAM. Oh. Nah, udah Dajan Umaci itu nih. Dajan Umaci di PLN mungkin. PLN. Perusahaan Listrik Negara. Makejang panakné alat-alat listrik ada. Yang pertama? Wayan Kabel. Listrik. Listrik. Yang kedua? I Madé Saklar. Ada ketiga? I Nyoman Setrum. Nah, yang kita nomor 4-nya. Lah, nomor 4 kebakaran rumahnya. Ini ada nih. Ketut Konslet. Dan sing nyak keren, sing nyak pisakan cang gimana di Sulan, tawang ci ada. Uji di Sulan. Sulan, cang. Sulan ya? Oh, oke. Tawang ci ada nih. Iya. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Pas lantang ngaé adan, Sang Suratma énggalan kéweh nyatet. Pang keren adané. Wah, ada singkat Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari, Cuin. Singkat? Singkat Tuin, Putu Intan. Oh. Ya cuma cai Tuin itu packing kan, oh. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari disingkat Tuin. Singkat. Singkat. Nah, yang jadi adan liuné singkat kéto méméné nyén. Ah, singkat masih. Nyén. Mék Tuin. Oh, Mék Tuin. Mék Tuin. Bapakné? Pak Tuin. Singkat. Singkat. Dadongné? Dong Tuin. Singkat. Singkat. Pekakné? Pekak. Pekakné, pekakné. Ada, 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 ada. Ya, pekakné. Cai brengsek, pekakné itu singkat, ya itu singkat sih ya, Kak. Wah. Rojok, rojok, rojok. Jadi ngomong gitu. Tapi ci sebenarnya anak buntung san jadi mangigel di Bangli. Jadi gitu. Pang sing cara di telun ci ngigel ajak cang di Kodia. Kéngkén naon ci kadi uyut kita jak tukang sound uyut. Tapi ini soundnya luar biasa. Ya. Oh, tepuk tangan dong untuk sound titiang, Gong Sound System saking Bemanian ada gaé dini pasti ada Gong. Nah, Bang, mudah-mudahan. Bang, mudah-mudahan maksud. Jangan deh, kayak ini kerja ini belum langsung. Soalnya di wong. Saja di Badung, di Buleleng dia ngigel di dia Minggu dan gitu. Itu kan Sumaga tuh. Kan Sumaga dan jak munyin sound sing munduk sing dia jelema memunyi kuluk memunyi di sound. Pada apa gaé? Apa tukang sound benin ke sound pengelungan munyin dia. Wih, nengeng mata nani ni kata. Goréng aki bolone. Mata lagi goréng. Yang mau Buleleng kasar-kasar aja bunyinya. Sing, nah, artinya kekeluargaan. Benar. Pasti jadi di lentuk yang kena ci, bok li dija ci bok dong. Padahal ci nak tuh bagus, cai-cai amat ci. Itu di Bandung. Di Jawa, di Bangli. Oh, di Bangli, oh. Gewer itu bungut jauh. Nah, di Bangli kan gitu, uli kota, uli Guliang, awak ajanang, oh, terakhir. Akhirnya, oh. Oh, uli jo di Bangli, oh, Banding Sapura ini, oh. Nah, di Bangli itu, uli kota, uli Guliang, ajanang kuat-kuat. Kuat-kuat. Ya, nyumaji di Sudan apa ngon nyukur? Sayur. Apa tuh, bayam? Bayam, kangkung. Wah, di Bangli sing. Nah. Honda Jet matik apa nuju kok? Oh, sing ngaé, Ci. Oh, baci metakon di ngajaran lodang, oh, yang di kota. Apa nggak jukut nih? Jukut Mio. Oh. Jukut Mio atau Mio? Jukut apa tuh bungut? Mio. Oh, Mio. Kadang kan ya jet matik jukut. Dan kan ada di kota Bangli. Benar. Yang ngajaran di tempat pariwisata. Di jo. Penglipuran nak ngomong itu tawang Ci tuh. Wah, di jo tugal-tugal Ci sing bedain gemu. Tugal-tugal. Pelipuran Village. The traditional village. Yang itu di model. Atugal, atugal. Ya, selamat pagi, dek. Mat jimu. Udah bisa dulu. Du. Ring wis simpang ring nok. Tawang Ci. Apa tuh? Ini bagus simpang ring pondok. Oh, pelipuran. Nganginan titik. Ijo. Sidam bunut. Sidam bunut, aé ajak not. Ajak not. Aé ngelur ke jege kana bunute. Ada bébék ngetalo di punukane dulu ke not. Kalau sidam bunut? Aé not bunut deh. Kalau sidam bunut, aé ada sidam bunut deh. Sidam bunut. Sidam bunut deh. Nganginan titik. Ijo. Jehem. Ya, melendet. Melendet. Yén ci ngomong, "Tén ci, sing ada nak sugih-sugihan kena di jauh." Sugih nih? Wih, sanggah ada pesugih cang batin sanggah sing labu. Ada bisa ngomong talo kita. Ah, tuh begitu beli sanggah ke kebataran, man. Sing adi nyak ada pe sanggah masih sugih. Nang belum dagang sanggah di jauh. Ada sing ngomong. Yén ngomong jangan uli jauh, masa bang buat sini di aspalin suapi bisa. Kéngkén terus. Uli jam, uli jam. Asa bang buat uli jam. Jam ngomong nak di jam. Ija yan, ketekali kali di, kali kun. Jam. Jam. Ngajanan bibit. Ija. Antugan. Wah, yang di Antugan apa sih? Bukan Cina, lolo jak dua kadang cibung iya kan di pesan Bali. Eh, ci ke bukan Bali. Di pekan Kidul tuh. Di Antugan nak dua nak lolo. Uli cuma. Tijang uli Antugan. Uli Antugan tuh. Untung nak uli Antugan di motor. Apa, apa, di tiang apa piu doang lah, pe. Tibi kain palam dah sebungkul. Lah, kalau lagi nyamon. Antugan. Antugan, ratu netang di tiang kaler subak tai. Ci bener ngudiang urusan bak tai sepiting tuh. Ah, subakti, ya itu subak tai. Dorong-orong. Terowongan tuh. Ah, di terowongan. Orong-orong. Dorang-orang, ya itu dorong-orong. Mabuk, yang soret, siapa? Aduh kan. Aduh kan. Tapi kan koné ci waktu magaé di Dinas Kebudayaan di Aji Bandungnya kan kéngkén koné. Duh, orang itu sakit rasanya. Lagi kita dulu kan. Kéngkén cerita. Aduh, duh, orang itu. Adi tuh, tahu, tahu. Tahu, sehingga sakit rasanya. Nah, danginan, jadi danginan. Dija? Sangkan Aji. Sangkan Aji, A sing ada, E makejang Aji. Sing ada A? E, E. E, kéngkén contohnya tuh. Eli kawo, polih kacang Garuda. Driki kanggiang, kacang nyeh-nyeh. Kacang apa nyeh, sing ngaé? Adi nyeh. Menyanyah. Sing ada A ditu makejang, oh, Sangkan Aji, mitra, ci sing menawa Sangkan Aji. Bin, bin, itu ngomong. Driki wénten prembon, Li kawo nak ngeband. Oh, ada di Sangkan Aji ada prembon, tahu Sangkan Aji grup band konser lagu pop Bali. Adi konser. Ngeband. Ngaben. Jauh saja nih. Nak ngeband. Nah, nah, suud di daerah Tembuku nah. Iya. Ke daerah susut di Tangan Peken. Tangan Peken. Wah, Tangan Peken soléh-soléh. Kéngkén. Mesti ada di Tangan Peken. Ya, sampai sini di Sulan apa mamanya? Padang. Tangan depan, elektronik maman. Nah, sing ada gitu. Di Tangan Peken elektronik maman sampi. Sing ada. Bukan nih ujan-ujan cang ngigel nopéng. Begitu. Ujan-ujan jani apa bang sampi? Oh. Kan elektronik. Apa? Yén ci padang tuh apa mamanya? Apa bang sampi? Oh. Wah, tapi gini aja nah. Nggih. Tembuku suba. Kenapa? Kota suba, susut suba, ayo ke daerah kita. Sulan, Sulan. Ah, Sulan, Sulan. Ah. Sulan, ya. Bungut ciné. Adi bungut ciné tuh ida dané penonton Sulan. Oh. Munyin Sulan kan ada standar-standar. Sing kan di Sulan. Gua tahu, ojak Sulan. Anu standar. Baik-baik duit dah. Anu orang jelék nyén. Betul dia munyin jauh mau ngaji. Men munyi tangan, dangin umah ciné petang ci, uli jauh mantu kan ortuan ci ini tuh. Masa dialék Sulan sih, bila paling luung munyin Sulan. Munyin Sulan, luung lah. Nah, luung bicara ulungan tingkih munyin Sulan. Sing ada kresek, anu ceput gitu. Ijo dua aja. Dua tuh, wah. Bungut ci. Ijo bé. Ah, tambus kerontong yang ayo. Ci jelek-jelekan cang, ci Didi. Dua aja, dua doro dua aja. Susun kita mana? Nah, wah. Nah, malu deh, kita mani tuh itu. Nih baru ku ya, nih nodang itu udah kecep kasih dah ya. Yang melajah ngomong Sulan, amangi gue selo kebus. Jadi lap-lap selo panas-panas sama gitu. Wah, nah, wah. Ajar. Hei, hei, hei. Munyin cang ngomong di léna, di léna. Kan munyin cang ngomong. Dong, dia orang ngomong munyin cang ini. Dia mungkin, dia Munyin Sulan. Ya apa tuh ya, itu aja. Ci berarti sing ngerti nih. Iya. Yén nak di Sulan matakon, apa nu iya yu duaji? Oh. Nu bulanin apa ngotonin gitu. Nah, nih bes keliwat luung munyin Sulan. Bulan 4 nyaplir munyin gini. Apa nu iya yu duaji? Nu bulanin ngotono. Yén iya yu luano duaji nu gedéno maru muanino. Adi apa nu iya yu nu bulanin? Nah, nah, ini orang luung munyin Sulan. Nah, nah. Nah, ngomong, si ngomong. Apa darah nasi ya? Tahuno, pinango, tempeno. Ci sing ngerti nih, ya di Sulan menekankan kata itu sebaik-baik mungkin dan diperjelas sejelas-jelas mungkin, ditekankan dengan kata no. Tempeno. Betul-betul tempe. Tahuno. Betul-betul tahu. Pinango. Betul-betul pindang. Oh, yén no bahasa Inggris, bahasa Indonesia? Ya tidak. Yén tahuno berarti tidak tahu. Tempeno tidak tempe. Berarti tampalan belalu apa sih? Ngomong apa sih itu? Eh, eh. Nah, udah. Dialek lagi petang dua aja nih dia. Jadi ini sudah diomong. Ngomong, ngomong. Nah, wah. Ngomong. Apa deh? Sudah apa? Sudah. Kita ini. Kita mana? Oh. Nah, deh. Tadi, tadi. Eh, sebut, sebut. Sebut dulu deh. Sebut deh. Aja no, wah. Bangsat sih. Tapi mana caci ya kelihatan. Oh, punya nak lain dulu tangci ini. Nah, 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 ini, nah, ini kita mani. Kita mani deh. Ini. Jani, wah. Wah. Nah, beh. Nah, nah, kita mani, kita mani. Kita mani. Ah. Nah. Kalau kita mani. Nah, wah. Nah, wah. Betul, betul. Kita mani akhirnya. Tidak ada o. Ah. Coba, meja. Meja. Kemeja. Kemeja. Baju. Baja. Sepatu. Sepata. Pipi. Pipa. Pokoknya kita mani adalah A di belakang. A belakang. Oh, halo. Halo. Yang jadi anggap ci. Ya. Anak uli Songan. Nggih. Ci uli tu? Ih, uli cuma kaja. Kaja. Uli minta danu, ijang uli Songan aru. Nyaman yang ngarang ngerti aja ngomong kaja nih. Uli tu? Uli cuma kaja, imawan nyaman ijang ini. Imawan. Bapak, bapak, imawan bapak tu cara ijang. Oke. Bapeli minum sirup, pil bakat Jamal gini mana dia nih. Bang ci uli Songan ci. Ih, cuma kaja minta danu, jang di Songan aru. Man keadaan ci di Songan. Keadaan cuma kaja aman-aman saja. Aman-aman. Hidup ijangnya 99. Apa tuh? Sia-sia. Maksud cang keadaan itu aman-aman saja. Aman saja. Hasil pertanian. Hasil pertanian aru, cuma kaja kul ada, bawang ada, suna ada, jair ada. Tipak tingkah gara juang apa di ali mana dilakun kurenan pelai bang tipa, bah. Ini cang ngomong cara kaja nih mau beli sudan bungutan nih. Beseken munyi. Udah beli sama. Tapi yang betawang cara dugas nih, ngigel di Pura Kaja Kangin, di Songan, tuh ngomongan gitu, ngelak-ngelak. Aduh, kan nyaman di itu request pengomong dialek Songan bakat omongan diang nih. Tadi ibu anu jegeg itu nih, wih, jegeg sajan mulu ibu nih. Madan, madan ilu gembrong nih. Ilu gembrong. Ilu gembrong ada nih bungut nih cara tengkek. Kata ada di, kamu di tengkek apa itu? Sagan cara tengkek. Wih, mau lipstick pink. Pink. Kulitnya selem. Bajunya kuning. Kuning, cara lele mau basuh kunyit. Mun kulit selem yang kuning kan lele basuh kunyit. Ya, orang cang baju putih masih pelih. Mencing tadi bau. Ya, orang cang baju putih kulit selem ben pelih. Nggih. Bedudul di tepung. Tapi kan bordiran bajunya luwung tuh. Tiang wel ini gini yo. Wih, Bapak Topok, dialek tiangé nidang banutin, mung Sugiani ngarap bisa bae, dang. Sugiani sing idang. Sing idang. Tuh, kalau kita mani itu adalah A. A. Beda jauh dengan di Jawa. Oh, kalau di Jawa kiranya O. Di Bali, A. Sebagian besar. Betul. Yang di Jawa, O. Arjuna. Arjuna. O. Jawa. Bimasena. Bimasena. O. O. Werkudara. Werkudara, Jawa. O. O. Gatotkaca. Gatotkaca. O. O. Menyanyi. Menyonyo. Itu masih ngerti, Ji. Adi menyonyo, menyanyi ya tetap menyanyi, adi menyonyo. Menyanyi ngomongan, oh, terakhir sih menyanyi, yang ini kan menyonyo lagi. Nah, Gatotkaca, Werkudara, di menyanyi ya menyonyo. Tuh hubungan menyonyo. Tadi gitu. Ada hubungannya tuh. Iya. Sangkal yang ngotang ke kita perlu berikan sebuah informasi Nggih. pada anak-anak muda, terutamanya penabuh. Oke. Ya, kenapa yang baru ketemu dengan seorang wanita, dengan seorang cewek, jangan baru ketemu, baru kenal satu minggu diambil sebagai seorang istri. Harus nilai. Harus nilai, harus dipelajari karakter seorang wanita mapan kakon kurenan. Ah, kéngkén cara pelajarin karakter. Ciri karakter seorang wanita adalah dari cara berpakaian. Ingetang deh, Wan. Ya, sing ngerti. Asal kali nak luh ingetang cara berpakaian nah. Boleh. Pakaian yang mencirikan karakter yang utama. Sabut cangé cocok ngurdo aja. Patuh, patuh, pengantin. Tawang ci karakter wanita pakaiannya. Apa nih, Toli? Pakaian yang mencirikan karakter seorang wanita yang paling khas adalah BH-nya. Oh, BH-nya cingak. Luluh joh, no. Yang cakal. Saya bilang, "Tepuk anak cewek cingak lu BH." Adi gitu, di subo kenal, di tengokin seperti itu gitu. Oh, ya ada nak lu warna BH-nya merah. Kalau ada wanita pakai BH warna merah, itu artinya wanita yang berani, pemberani, berani bertanggung jawab akan keluarga. Oh, itu ciri. Kata itu dulu warna BH merah. Yang ada warna BH-nya pink. Pink itu artinya wanita yang romantis. Aduh, tuh balik. Asal ada mau BH pink, jangan gunaan romantis. Yang ada warna BH-nya kuning. Hati-hati tuh. Inggih. Patuh cara lampu traffic light, biasanya kalau demen selingkuh biasanya. Iya, ada warna BH-nya putih. Hati-hati masih. Adi. Biasanya ke dewan-dewan tuh. Adi. Bakal jero mangku bibi. Wah, lu mana gitu. Hah? Dia ngantep, masih lo kan menegang yang pucak sing. Tuh, itu deh. Iya, ada warna BH-nya apa aja warnanya? Oh. Misi bintik-bintik selem. Dosa juang. Adi gitu. Iya, ada nak lo apapun warna BH-nya misi bintik-bintik warna hitam. Tuh juang. Adi gitu. Tuh nak lo kumal ada. Iya, ada nak lo semengan sing mau BH, tengai sing mau BH, peteng sing mau BH. Dosa juang. Adi. Tuh nak lo stres ada. Jangan gitu, depan mulai sing mau BH. Pada waktu kat. Oh, gitu. Iya, ada petunjuk luar biasa. Karena jani. Oh, ada nih dini. Di Pura Dalem Sala. Satu ini sih lengah. Siapa janjinya tuh nih? Di Kediri Raja. Di Kediri Raja, pantas pas ada ngalih muluk-muluk makanya. Muluk-muluk. Kediri dini, Erlangga dini, Bradah dini, Walanato dini. Masyarakat pada lima orang tuh itu. Hah? Jadi terus sangetan. Apa iraga bawa ke kene gumi ini? Gumi mau gubruk. Ulian léak. Ah, dia takut ke léak, iraga makejang panak léak. Jangan ngai, jangan sing dari panak léak. Iya, jangan panak léak. Sing jangan. Awan malu panak gamang. Lungan. Lungan panak gamang, panak léak. Panak léak, sing panak, ah, iya aja cai panak léak. Léak. Léak tuh wadah dua lu ken muani. Léak itu. Iraga nak makejang panak léak, panak léak tuh wadah dua luh ken muani. Luh ken muani. Léak luh kalawan léak muani mapan sastrane maosang léak. Dadua. Sastra léak dadua. Oh, liak. Oh. Kan ada léak luh kalawan léak muani. Yen kita, yen sastrane begitu bedane kengken. Liak. Oh. Tuh. Yen luh muani, yen luh muani beda tuh. Beda. Kalau pengingetan munyin léak luh, kalau pengingetan. Yen léak luh. Yen léak luh di tembok hidup. Geger. Ingang kuping. Geger. Ah, gitu léak luh betul. Yen léak muani. Yen léak muani gén kerasan. Geger. Oh yes, my God, no. Kipas ngaé-ngaé, Ci. Nyaka beneh, nyaka sing. Tapi nyen gumi bau grubug. Gubrug. Uli ani walu nanti dirajak sisiane. Bener. Semengan gelem. Sanja mati. Sanja gelem. Semengan mati. Terus pundak patik gitu. Jadi kene carane jangan mati. Tetapi ini jani jeg dini sitra terbersih di Indonesia, le jeg dini. Oh, iya, luar biasa. Maka ci sing takut mati. Yen pidan takut mati karena serem di situ. Menjadi. Ya, jadi jeg bani mati tidur bani di situ. Itu payu cikal mati. Onen. Bung jangan legai. Napan sing ulian ci ulian cang. Hah? Kasep kadi rasa. Mapan gumine cara jadi nyen pada tunasin. Ijo. Nyen kermelan Sang Sinatria Mahapatih tunasin. Mapan ada Mahapatih ini di Kediri Raja. Tuh tunasin. Ada, oke, nah, bisik. Nangkil ke Karang Kepatihan. Adi angga andane Gusti Patih Taskara Mangkudu. Kondisi menjalan. Jalan lebih gede. Ceritane liwat joh iraga ke Karang Kepatihan. Lewat kiri, lewat kanan. Pang suba natas neked dini di Karang Kepatihan. Nah, harap saja pun. Nangkil, jangan Gusti Patih. Nah, cerita tuh. Oh iya, Ratu Gusti Patih Taskara Mangkudu. Terus, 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 terus. Pas cepet, adengan bintik. Inggih. Aratu. Niki Gusti Patih katut rasan niki. Waduh, kita jadi. Ini kumis ini. Ini katut ada gitu. Dong Gusti Patih. Oh, inggih duaning puniki sampun panemaya Ratu pacang medal lurus, lurus, oh, Ratu Gusti Patih. Medal, medal singgih Ratu. Wantian biyen. Lén kadi rasa wibawa bebaos dane Gusti Patih. Saja. Luhur kadi Sang Hyang Kalantaka. Mangkana Prabawani. Pemedalan Ida luhur Sang Hyang Kalantaka, Prabawani Ida datang kala bacaan. Lurus. Sampun sayanga titiang, duh kapan titiang purun lempas. Kalemung yayati kita sekara matur. Omu iki loning sabun berkhanuan. Inggih, durus, durus, Ratu, titiang sampun sayanga. Pamargin dané. Maha Patih. Patih utama. Pulang mangap Kediri Raja. Saja. Iya, deleng-deleng ri tari wiji tuantu kata. Paman, paman, parekan aji kuku aja dua. Boleh, boleh, ibu pedalan bener nih, paman. Oh, sang rangsuk punang raja busana. Mari sampun Palungguh Gusti ngrangsuk busana karang kepatihan. Yut. Oh, gelung candi lemah kapadong tamen dalan dengan kita. Magegelung antuk candi lemah. Mabadong tameng dada manting-anting capung mas. Oh, kampuh gringsing ringit. Kampuh dané gringsing ringit. Ringit. Oh, wong kadiang pun apa? Woi. Woi. Woi, bagus, woi. Woi, bagus. Oh, bawa, wibawa. Ayo muji, ayo muji. Oh, iya, nénten titiang muji, Ratu. Non kawinting karakak kubakta. Bangun iring. Paman, paman, mai iringan beno bangun. Iring, tuan dalem lupa. Siapa? Iring, iring. Baca nomor ini. Terus. Wih, Palungguh Gusti malinggih ring duur pucuk gunung, ya. Wih, luir kadi Sang Hyang Giri Putri. Ayo, ayo. Wiranda. Di pucuk gunungé angkatan. Wati Sang Hyang Baruna kalau. Nggih. Nggih. Sayang ini. Ayo semua. Ayo mula. Mula. Suara endang. Tenang jagat duwé. Tuan penah luwih kadi Sang Hyang Surya. Sinaputing dening nika. Sayuwakti kadi Sang Hyang Surya, pangapun dening awan. Pangapun ini. Mula maratu. Matilar rinasa Sang Hyang Pramana. Saking angga sarira. Yén kéné nyuruh kebo, kadi rasa ilang. Iwa Pramanané uli udané nyén. Oh, poncer kusum pikanang. Makwe kanang bersama emas. Sayuwakti ruh, kira-kira tu jagat duwé panjang sami, wénten masih. Ayo patih Gautama. Balik tawa. Balik sagi. Sudarsana, Patih. Balatera. Kadi ané dané. Palungguh Gusti sami sampun pareng. Maling saji. Maling tawon, maling tawon, Patih Sudarsana, Patih, Patih pejah sami Ratu. Mangkin kantun ni Ratu. Sawiji kantun jeneng, sapunapi mangkin kayun ni Ratu. Erang. Loki kanang takan kandiri raja. Dulu anu ada suangkat pemerintahan sira walu kating dilakukan. Nah, hukum di Kediri Raja sing ada lian, uli anu lian, kekaen iya niki walu kating. Menawa mesem wiayat kita sekarang makna kali mau itu. Sayuwakti, napi puaran Ratu kantun jeneng yén prasida melanin jagat, melanin panjak, melanin para arin-arin kalungguh. Ring ditu utamaning menadipati. Ring dija genah dadi utama dados patih. Benang ngabéla dadak ring kalaning kang bayu. Ngabéla pati tekeni panjak lau. Pati mati melanin jagat. Loh, Pak. Ya. Lamakane nasang kasep. Mana dinten kasep, Pak? Wah, kaki sikil-sikil jebuduk. Mari wénten ing jagat dirasa. Sayuwakti diaturang wénten untuk wacana ida dané agung. Mangdané karo puji, lunga ka jagat Kediri. Mangda kawisésan ida boleh. Lagi nami mangkin, Ratu. Yang titiang ida. Saking suba neken dini tempat tadi. Madirahe niki, Ratu. Ada lantas mula ngaung-ngaung buka jani. Kéngkén munyiné? Cocok sih dadi bulet. Yén orang dening suaran, ira kang maira. Bulung mamunyi kuah kang alok-alok. Ane galak, wah, wah, wah. Wah, ngrasa ngati, Jero. Dadi rasa jejekin bungkudan. Dadi semua kalau udah kata udah. Nggih, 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 terus, nggih. Menawa yayan iki sampun parang keluar bener akhir. Iki sampun di alam menengah. Oh, dia kata menang. Kepuh perang dulu, aduh. Wénten kepuh perang dulu, maka kalih pengemaran, Ratu. Gantingan buat ketemu ibu. Pasang banyak, pasang muda, mati, pantang. Magelantingan sajeroning manusa. Sajeroning manusa. Pasang. Pasang wayah, pasang baru. Lima jangan. Lingsur niyo anu mastakan wong lali. Beten ning rumah ini. Betene ada. Tunas gumalan nak cerik. Ini raman dene merak. Mapandus pandetin. Niki sampun ciri, bumi ini sampun melarang aji wegit pun estian. Sampun duhu mau tamu kawisayan Cidawarna. Akan Cina Sakti mawi sesa, iya, iya. Dengan beda. Ulun di para ngelalakan di tanah aji sasira. Terus, aduh, wis, yang sasira kuwi menu presiden. Terus, makanya. Nggih. Ulah dina maka serana. Tapi, aduh. Tapi. Terus, ada ini. Padang kijang-kijang. Padang kijang. Padang lampit bilah. Lampit bilah. Tekaning antiganing Saraswati Katri. Nawang antiganing Saraswati. Taluh cekcek demet lu. Taluh cekcek demet lu. Nah, antiganing maka serana. Nah, jangan lima, padang lima. Padang kijang-kijang, padang malih, taluh cekcek. Taluh, taluh, bukan taluh cekcek. Hah? Apa? Iki, Ratu. Padang dulu. Weh, wah, iki padang itu. Iki padang maling-maling tuh. Wah, taluh cekceknya apa di tengah nih? Hei, goreng aja dah. Ya, nu semangkan nu tuntun yayat iki. Terus, Ratu? Ini pas kada mangan nu malah pada karang ini. Angger ikhlas dasak saya. Wah, panyera pangastu lincir. Wastu cedek sidiman dipuja. Ah, ini malah salah. Ya, betul ini aji sesirame. Pasti berubah. Iya, anu naga pasti tidur nyenyak. Iya, tuh tidur cek orang. Oh, dibunuh saja tuh. Jagi datang makejang masisian ini nah. Ayo, kita mati-mati wong papat. Dosa nyai ngamatiang jelema sing ngelah pelih, nah. Wis bawa hukum mangké tasik karo mageruni kalau. Dadi Gusti Patih pun mambuat kesaktian ini. Itu ngelarang ada kawisésan Calonarang. Gegelaran ini ané madan Calonarang. Tung lidah ke kepatihan. Sakéwala di muncuk lidah ini kepatihan ini. Menawa kita dapat baru. Iya, nyai sing ngawak. Tangan yaya iki mengaran tas karo makan. Apa sing ngaran tas karo makan? Apa ngaran tas karo guna? Tas sing ngaran tas di warung. Ah, tas itu madan tas weruh. Halo, ngaran kawruhan ring Aji Sastra. Nah, tuh, madan kawruhan Sang Hyang Aji Sastra. Aji Sastra, dadi suba tatas uning ring daging sastra. Maguna ngaran kawiguna. Maguna, ané madan mau maguna, mau wiguna. Yanakan tatas weruh, yayat iki. Ri, pasek wetuning kawisayan. Ri kapan yayat iki wani prapta kaya mangkin? Nah, yén sing dané uning, yén pesu mulih ke tengah masuk ke wisésan ini. Sing bani dané lakar main. Makanya yatna, yatna kuwi. Nah, iya, iya, iya. Ini melawan kuda gini dah. Ini kecil-kecil kuda. Kebutuhannya apa? Oh, you know. Kebutuhannya fenomenal. Duaning meseh duwé kan kapinawa. Lah pinter, lah pinter nak kena kautaman. Bahkan Cina Taskar. Untuk siji rai loro. Maka sekarang Maka paman. Urip. Wong durat apa kayu kita. Ora untuk angoma. Maka linggih sira Sang Hyang Pasupat. Ring rai loro angah. Dwi aksara. Panugrahan sira Sang Hyang Bapa kasekawan Sang Hyang. Ibu Pertiwi, muah Sang Hyang Triya Dasa Saksi, muah Sang Hyang Tiga Murti Ningga. Lugra aku, lugra aku, pangti das karo makuna. Wipraya mancing jiwa permanan sira walu nati. Alon-alon Gusti. Duaning sapuniki kawéntenan umah. Bapak, sing setakan lagi maju. Nah, lanjut tadi pang sing magilit. Main pantunggah. 3 kilo puniki. 3 kilo, 3 kilo. Lalu, lalu. Nyangkut. Lah, kata kita, kita pakai. Wit raya pamulih. Pangungsi neraka loka. Nah, sing jadulé mapan liu. Mati nganyu mati. Walah, kada nyayak ke kita sekarang waktu mati jiwa. Mulih nyai ke neraka loka, bébét ada matakon itu orang dari Gusti Patih, ané kematian déwék nyai. Di mercapada. Pamungkah sareng sami puniki mangda siaga, Ibu Bundet, Ratu Mas, Ratu Ayu, Ratu Anom punika taler susreti. Duaning malih jebos pacang lantur puniki ring catus pasa. Waduh, mesehé Roro Karo, Ratu. Matur ganu pisan puniki, Ratu. Malih pisan titiang nunas mangda puniki sané wénten ring Balé Gong sareng sami. Ya, kok ini KNCDC, madan ke sini, dia mau. Aduh.